Hayi ke Mpumelelo nanko ephinda esekuthetheni ekubeni koba esandophuma kwinto entsha rhaca apha kuThando Nesithembu season 8 apho ke siyayazi caba uMangwabe uveze uba wathi wadlalisa umntanakhe uZenande esithi funeka umamakhe ecacisile uba eli nqentsu lakhe lelaphi caba inqentsu ke likaZenande liflat. So Mpumelelo ke esithi akho mntana unenqentsu elinjeyana, alluding to the fact that noba uZenande ayingowapha kwabo. Sayethuka ke loo nto leyo bathetha abantu uba Mpumelelo uyadelela khona ungumntana ebedlala njani ngento engolo hlobo uyabona. Then ngoku ke bethu noNtata uMosamseleku besivile ke mos uba amakhosikazi abhizi athi ke afuna umenzela i-50th birthday ibiyinto kakade ke ibihleli zakwenziwa kwa-before agule. So ngoku nje beyawaphinda wagula nogula ke ibalulekile uba yenziwe kwenzela bazobulela ke nangobomi bakhe. Hayi ke siyabona ke kwi-preview uba iyenzeka ke bethunani 50th birthday kaTata uMosamseleku, and then sabona ke uMangwabe noMakhumalo beleyithi sabuya ke sixoxe ngaleyo. Le ivideo ingompumelelo besibonile ke kwinye i-preview nomnini ethetha pha ekhala, ndiyabona bonke abantwana ke bazawunika i-chance babathethe. And then ke ngoku kule episode 20 sibonile ke uMpumelelo nguye caba ozawuthatha i-center stage ethetha uMpumelelo esithi ininzi into engahambi kakuhle apha efemelini, ninzi into emcasulayo wabesithi even namhlanje ngale mini ye-birthday ngoba busuku zininzi into ezenzekayo esile zimcaphukisile. Siyayazi ke mosha benditshilo uba uMakhumalo noMangwabe beleyithi kakhulu, so I'm sure inoba ke uthetha ngaloo nto leyo mhlawumbi okanye mntu obucatshukiswe yiloo nto leyo. So abantu ke bangena bathi uMpumelelo ungubani for uba angade athethise okanye athethe ngolo hlobo kukho abantu ebhekisa ebazalini bakhe. UTata uMosamseleku uziva njani ngehlobo uMpumelelo angalo, and ke ngoku uwenziwe nguye kuthiwa uhamba ekhondweni likaSiyacela, uhamba ngqo ezinyaweni zikaSiyacela naye owamoshwa ngutatakhe. So kumaye naye wetshula ke mos wathi imento kaMpumelelo ngutata uMosamseleku. Notata uMosamseleku ke phofu betshilo ukuthi wathi hey mhla waze angabikho abantu bawuze bambone sawuze kubonwe i-true colours zikaMpumelelo. Sawubona kakuhle ke tonight xa sekudlala uThando Nesithembu season 8 episode 20 uba i-speech sikaMpumelelo thetha siyomaphina, kodwa ke siyibonisiwe i-reaction kaMacele esithi hey hayi akayazi le nto uMpumelelo athetha ngayo. Sakuva ke uba namanye amakhosikazi azawuziva njani ngaloo nto izawuthi ithethwe nguMpumelelo, kodwa ke sesiyibonile uba ingathi ibheke ecaleni. Anyways mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.